Yo maté a los 43. Vos mataste a los 43. Nosotros matamos a los 43. Nosotros le dimos el poder del Estado, a la policía, a los narcos. Preferimos dejarle a ellos la responsabilidad y el poder para nosotros poder usar ese tiempo comprando los regalos de Navidad, y Coca-Cola, y iPhones, y remeras del Che. Error. El poder es del pueblo. Si el poder se lo dejamos a la policía, al Estado, los narcos, el iPhone, la Coca-Cola, la Navidad o las remeras del Che, entonces 44, 30.003, 30.004, 46, 30.020. Porque yo soy el estudiante 44. Porque yo soy el desaparecido 30.003. Porque vos vas a mirar a otro lado mientras me estén llevando. Un desaparecido no desaparece. Lo desaparecen. Vivos se los llevaron, vivos los queremos de vuelta. Porque yo maté a los 43, porque vos mataste a los 43, porque nosotros matamos a los 43. Desde el momento en que aceptamos que México se termina donde empieza Guatemala, ahí estamos matando a los 43. Porque México se termina en Ushuaia y Argentina no se termina en Jujuy, se termina en Alaska. Porque Estados Unidos es parte de Norteamérica y América es toda unida. Líneas imaginarias utópicas que nombran mi orgullo nacional. Líneas imaginarias utópicas que justifican mi mirar para otro lado. Porque en América hay cadáveres. Porque en México hay cadáveres. Porque en Argentina hay cadáveres. Porque en Estados Unidos hay una fábrica de hacer cadáveres. Yo maté a los 43, yo maté a los 30.000. Yo soy humano. ¿Quién me permite ser Dios para matar a todas y todos? ¿Quién me enseñó a desollar vivo a alguien? Quizás, si a nosotros nos sacaran los ojos como hacía el gobierno de facto, podríamos justificar muy bien ese no querer ver. Quizás, si a nosotros nos arrancaran la piel, podríamos explicar muy bien por qué no sentimos nada. Desollar, dícese de quitar la piel del cuerpo de una persona o un animal o de alguno de sus miembros. Ejemplo. Timmy desolla un conejo. Desollar, dícese de tomar a un ciudadano mexicano protegido por un sistema democrático, cagarse en todo esto, mirarlo a sus ojos vendados, explicarle que uno es el Estado, la policía y los narcos, o todas las anteriores, arrancarle la piel mientras esté vivo y quedar impune. Reemplace la palabra mexicano por argentino. Reemplace la palabra mexicano por amigo, primo, hermano, marido, esposa, estudiante, así 43 veces. La muerte dice presente en los pupitres vacíos. La muerte anda en Falcon. La muerte postea en muros. La huesuda, la flaca, la cuatlicue, la Catrina, la Calaca, la Llorona. La muerte tiene muchos nombres. PRI, Peña Prieto, Videla, Astiz. Yo no quiero que la muerte me bautice como ella. La muerte vive en las comisarías y en palacios presidenciales. Y lejos de tener un hogar creado por alguna leyenda épica, tiene paredes construidas por nuestros impuestos, nuestros votos, nuestro ok y nuestro silencio. La sangre que vive en nuestro cuerpo es la sangre que fluye. La sangre de nuestros muertos se cristaliza en nuestra mirada cegándonos. En nuestra boca se vuelve cascarita y nos calla. La sangre de nuestros muertos endurece nuestra garganta y nos duele. Acá, decí algo cuando puedas. Nos indignamos, pero ¿cuánto googleamos? Nos indignamos, pero ¿cuánto sabemos lo que pasó allá o lo que pasó acá? Nos indignamos, pero ¿cuánto hacemos, decimos, marchamos, rompemos? Nos indignamos y posteamos, compartimos, likeamos. Las muertes también matan a los vivos. Dice Javier Sicilia, el poeta que dejó de serlo cuando mataron a su hijo. Cierro los ojos y miro a mi hijo, muchacho noble, con angustia, aterrado, esperando que unos tipos lo vayan a matar. Ese instante me duele mucho, ese instante en el que uno que se parece a ti te arranca la vida. La memoria es terrible. Ya sucedió, pero sigue sucediendo. Ya pasó, pero no. Ya pasó, pero volverá a pasar. Eso lo digo yo. Pasó 43 veces, 30.000, 1.000.000. Ya pasó, está pasando, volverá a pasar. Yo digo, yo posteo, un gran nunca más. Pero, ¿qué hago yo? ¿Alcanzan mis posteos, mi llanto, mi poesía, mi grito, mi abrazo? No lo sé. Solo sé que no necesitamos más mártires. Necesitamos amigos, hermanos, primos, estudiantes. ¡Bravo!